Nabonchauvin Jesu Christa minin ngailutna chibai kahin bol in ahi. Keima kahile Paulin, tutua Asian Christian Academy Tamil Nadu a Pathen thu a simlai kahin. Tunin, lhagao le tahsa a phatchomna neiteina dingin, tunin suicide kiti eima le eima hinkho kilah ti chungchang a hin chan nei theina dingin hiche video hi kahin bol in, nangin jong naphat mantam tah nahin pehdoh jal in nachunga kakipah in ahi. Suicide kiti eima le eima hinkho kilah jing hi tu thah thilsoh chu ana hitapon. Pathen Bible ivet a hile, min phah thei dingin mi phabep ana um in ahi. Kitepna lui lama chun, Saul lengpa, chule Abimelech, Samson, Ahithophel, chule Zimri akimun ahi. Kitepna thah lama Judas Iscariot akiminphahna aum in ahi. Thu ngainom chu ahipon, deium jong chu ahipon, hijeng jongle hiche thumun hi notthap jing thei dingin kagel pon ahi. Ajeh chu ipi ham ti ahile, jani a sangin tunin mi ama le ama ahinkho akilah jing ti hi atam cheh cheh in, tuni sangin jing le thai a hung tam cheh cheh ding ahin, hiche thilsoh chungchang ahiloule hiche boina chungchang ahin, nang le kei kipong kha hijongle, isopi, ikilaigui joppi, ihoubung chanpi, ichenkhompi, jat le nam chunga thil hung lhung jing thei ding dinmun ahi jeh in, tunin nang le kei in ihetchet ding thil aume ti deisahna vanga hung kiseidoh ahi. Tunin hiche boina ho lah a hin, lou lhou mi jong apong pha in, adeh in simlai khangdong tampi ajaovin, lasa them, lasen them, mi haosa, mi minthang tampi ajao pha in ahi. Agenthei ho seh seh ahipon, mitin mitang hitobang boina ho lah jong ana jao pha ahi ti chu ihetsau ahi in ahi. Hitobang eima le eima hinkho ikilah jing lunggelna hi ipi jeh a um thei ahi dem o tia ngaitona phatah nei angai jin ahi. Ajeh chom chom ho ana veu hite. Khatna a, lunggel lhasetna jeh ahi nom in ahi. Alhangpi a vet dingin suicide kibol ho hi ahinlo kihetchet thei talou. Insung genthei jeh ham, ahilou jongle sum le pai lhahsam jeh ham, ahilou jongle nei le gou khel a kinepna nei thei talou. Lungngapna ahetlou jeh a, ama le ama kithat ana hi nom jiuvin ahi. Anina a, lhosamna jeh ahi nom in ahi. Lhosamna iti teng ahile, sum kolveina lama jong lhosamna aumin, ikinepna banga sum le pai imu theilou tah tenga, lunggel gentheina ho kipo jou talou. Jum le jachatna toh kidim, kinepna anei talou jeh a, ama le ama hinkho kilah hi aphapen hi dinga ana ngaito jeh uva, hitobang boina ho a hi ana um kha jiu ahi. Lhosamna jeh, hiho a chu kingadan jing ahipon, simlai khat dingin athemvetna a pachang jou talou, aloi le apai banga kipana nei thei talou, ahina ding bangtah a mak mu jou talou, jum le jachatna adim, hitobang kigel lhasetna jeh ahiloule, lhasetna jeh ham ahiloule, kinepna anei thei talou jeh a chu ahinkho kilah ana hi nom in ahi. Adeh in hitobang thilsoh hi eiho ichennau India gamsunga alhangpi in boina lenpen khat ahin ahi. Lou lhou mi a dingin, kum lhung kei a kinepna lou ga chang le mim ho ahina bangtah a asodoh theilou jeh a, akinepna abei nunga ahinkho kilah jing ti ho hi, adeh in eiho ichennau India gamsunga lou lhou mi ho chunga hin akiha mu deh in ahi. Hitobang ngaidan jat chom chom jeh a mite ho hin ahinkho ana kilah u hi aum hel hul jing tan ahi. Hichea chu kichai jing ahipon, seibe dingin, eima le eima hinkho kilah jeh, ajeh khat aum nalai in ahi. Adeh in khangdongte hinkho, chule jinei chanei hinkho a jong hin, alhangpi in kiguijopna relationship ti ding hitan tin, kingailutna dihtah um theilou jeh a mite hon hitobang dinmun a hi ana ding kha aum jin ahi. Adeh in nungah gollhang ho hinkho a ivet ahile, alungsetnu, alungsetpa ham khat in akinepna bangtah a alunggel asuhbulhit lou jeh a ahinkho kimohlah jing ti ho hi aum nom in ahi. Ahiloule inchen hinkho a vet dingin nu le pa hinkho kikah a, aji kitah lou jeh ham, ahiloule aji agel na banga jin ahin ngailut talou jeh a, ahilouleh lunggel kibah lou jeh a, hitobang kingailhasetna, kinepna ho aum thei talou nunga, alampi phapen hidinga ngaitona vanga hiche suicide hi ana kibol ji hile akilom in, hijong ana hitah jin ahi. O, eigel a chun genthei ho seh seh hi ana hitobang dinmun a ana ding khau hile kilom ji ahi, hilou ahi. Sum le pai lhahsam jeh a jong ana hi ji ahi na. Ahinla, sum le pai khel a jong kinepna nei thei talou. Nei le gou tampi anei nung, lasa them, chihna jat chom chom anei nunga jong, sum le pai tampi pi anei nunga jong, ahinkho ana kilah ho hi seithei dingin aum hel hul in ahi. Hia chu ihet ding chu, genthei jeh seh seh ahipon. Inei chunga kipana um thei talou, inei chunga kinepna aumlou nunga jong mihem khat in ahinkho akilah jing thei ahi ti hi ihet dingin deium kasa in ahi. Thusim khat gasei dingin, khangdong cha ahi laiya pat a film industry lama hung kisaboi jing nungah khangdong cha melhoi tah Jiah Khan in 2007 kum in film masapen dingin Nisab ahin tho in, chujouvin Filmfare Award a dingin mite deisahna ahung chang phapeh in, chujou chun Ghajini kiti film chu 2008 kum in ahin tho kit in, sum le pai lama khantouna toh hung machal jing na, sum le pai kivat lou inchen, nei le gou a chu koima otcha ding hilou ahi. Hitia minthanna le haosatna, sum le pai toh hung kilhon khom jing lai vangset umtah in 2013 kum chun ahinkho chamkimna mu jou louvin achenna in mun a ana kikhailih in ahi. Thusoh chu aseina a chun, ipi jeh a hidem o tia khol anei lai uvin, adongmapa akingailutpi pen pa toh akikah uva boina ana um jeh a, ama lama ahinkho ana kilah ahi ding ti chu ginchat dol ahi in ahi. Chuche lai chun Jiah Khan hi nungah melhoi tah kum 25 a chapang bep ana hi nalai in ahi. Isei nom chu ipi ham tile, sum le pai neina khel a jong mi lungoina ana nei thei talou, chamkimna ana nei thei talou jeh a ahinkho hi ana kilah u hi ding ginchat um in ahi. Jum le jachatna, lunggel boina ho po jou talou, kinepna jouse abei nunga, hitobang jum le jachatna a kona hoidoh theina dinga alampi penpen chu hidinga ana ngaito u ahin, ana hilou ahi. Ga ngaito dingin thil phabep khat aum in ahi. Inchen genthei jeh a, eima le eima hinkho ikilah jing ahile, itih lai tengle kihodoh ding ham na, hithei lou ahi. Ngaito ding khat kanom in ahi. Chusangin Pathen mel a kitahtah itoh ding dol chu itoh teng ahile, Pathen vangbohna chu ichunga hung lhung ding ahi chu. Hiche chu kihol talou a, chomkhat kah a igentheina ho kipo jou lou a, lhasetna a kidim, sum le pai inei lou jeh maimai a chu hinkho kilah jing ahile, Pathen thilgon chan loupi ho jong kichang thei talou. Inchen genthei nopsahna ho igel jing lai a, anopsahna dinga thil ibol lou teng ahile, hoiya ba chu itih lai tengle kihaosa a kinomsa jou ding ham na, hithei lou ahi. Lunggel lhasetna a dim, olna namu lou jeh a, nangma le nangma nahinkho nakilah jing ahile, itih lai teng ahile, nahinkho chu kiledoh ding ham, hithei lou ahi. Tun vang nahinkho nakilah in, nopna kipana nachan tan, Pathen jong namu tapon ahi. Themvetna a nalosam jeh a, nang le nang nakingai lhasetna, jum le jachat vanga nahinkho nakilah ahi ahile, itih lai tengle napass ding ham na, hithei lou ahi. Hia chu, exam a lolhin theina dinga, alampi phapen chu, eima le eima hinkho kilah chu hilouvin, avela lampi thah jotna, lolhin dinga lekha ha sima sima Pathen bel jo ding chu alampi phapen hi chu. Hia chu, nangma le nangma nahinkho nakilah jing chu, a itia jong pass talou ding nahi in ahi. Chusangin na insung mite, ahilouleh naloi napai a dingin jum le jachatna bep ahi jin ahi. Nadei nangai khat nin nalunggel bangtah nahin lungset lou nunga, nalunggel bang lhung jou talou a naum jeh a, kingai lhaset jeh ham, kinepna ho jouse abei jeh ham, hiho vanga chu nahinkho nakilah jing ding ahile, ngaito ding thil khat aum in ahi. Nadam lai sunga bon nahin lungset thei talou jeh a, nahinkho nakilah jing dia nangaito chu, ama vangse hilouvin, nang jong navangse ahi ti chu iseidoh nom ahi. Chusangin, nahin lungset thei tah dingin um le chun, nanga dinga hamphatna joh ahi ding, chule Pathen in nanga dinga ana gon thilpha tampi ho chan louva, ama phattheina ho joh nang chunga hung lhung ding ahi ti chu iseidoh nom ahi. Achu thilpha pen chu ipi ham tia le, mi lungset thei dinga hinkho man a, ahilouleh Pathen lungdei chu ipi ham ti kholdoh masat ding. Eima lunggel lhaset jeh maimai a, chomkhat lunggel maimai, lungneona jeh vanga hinkho kilah jing ding chu thilpha ana hipon ahi. Hiho jouse khel a, athupi pen a iseidoh nom chu ipi ham tia le, nang le kei vang Pathen in eisem u ahin, ama lim le mel bang banga eisem u ahin. Mo a kisem hilou ahi. Hiche ho maimai bol dinga chu Pathen deisahna chu kichang lou hel ahi. Pathen in nasem ahin, aman nakhankho ding ahi e ti khu ilunga ichin jing ding kanom in ahi. Aman eisem u ahin, aman ihinkho diu ahe ahi. Aman thilpha tampi eigonpeh u ahin, hinlah phat tampi in nang le kei lunggel a iche jing lai in Pathen lunglam hetthem hi ahahsa jin ahi. Hia chu genthei hahsatna tam henlang, boina te ho hi nitin in ihinkho uva hin golpha penpen in hung jongle, lunglet tah songa Pathen lam vetna, Pathen dei hinkho hi holdoh a, Pathen loupina dinga iman ding hi thil thupi ahi ti chu iseidoh nom ahi. Eima le eima hinkho kilah jeh in Pathen loupi thei pon, Pathen ihetnau jong alhahsamna kiphonna khat jong chu ahi ahi. Pathen in adei vang chu ihinkho eipeh sung uva hi ama loupina iman a, Pathen a dinga ikiman ding hi Pathen loupina keu hilou a, nang le kei ihinlou a purpose alen penpen chu ahi ahi. Hia chu miten, o, nang chu ima nahipoi, ahilouleh nalhosam jeh chun nahin seisei uvin tin, nahin taitom uvin tin, miten nahin lungset tahih jongle, nalungset jing khat vang aume ti chu isuhmil hoi ahipon ahi. Hichu koi ham tia le, Pathen mi ngailutna hi nang le kei a dinga adeh a, nang le kei lhasamte ding le tonggimte le pohgihte, chukit le lhagao le tahsa a gimgenthei thohte, tahsa le lhagao a panpi ngaite, tahsa le lhagao a lungmonna neiloute dinga hung ahi ti chu ihet ding kanom in ahi. Ahi ding mongin hinkhoa hin lungkham lunggim, hahsat gentheina, losapna, chule lhasetna toh kikilhon khom ding mong ahi. Hinlah hichea kona ongtholna chu lampi khat bou aume. Chihna thepna boltheina vang ahipon ahi. Pathen in eisem u ahin, aman ikhankho dingu jong agontohsa ahi. Naloi napai koma nagentheina hahsatna nasei nung jenga lungmonna, lhamonna naneilou chu lhasetnan neihih in. Miten lungmonna nahin peh theilou mong ding ahi. Achainan Jesu Christa in hitin aseiyin ahi. Tonggimte le pohgihte kahenga hungun, keiman olna pe inge. Kei hi lampi, thutah chule hinna kahi, ati chu. Tahsa le lhagao a lungmonna, kipana, hinna chamkim imu theina chu leiset thil ho ahipon, sum le pai jong ana hipon. Hinlah angaikhohpi penpen chu lungmonna chamkim pethei, atonsot a hinna eipe theiu Jesu Christa aume ti chu achaina iseidoh nom ahi. Pathen in phatthei boh hen lang, nang le kei a dingin phatchomna hitahen.